nigo nyariko bagukungsa ebirengerero kurasa abakenya anene mono kurasa county ya Kisii na gutumanye mulikito Sam Miyenda kubwatekana no muswada ori bose bwebunge ya Senate igoro yo komenta emyaka yoborai ase abarai bachorire korwa emyaka 5 gwika emyaka 5 nebere omuswada oikiwa ase ebunge yueno museneta Onandi Samson Cherargei omuswada oariganirie ebirengererio ebinge kurwa ase abarai abana siasa naboigo abakenya litukolia rero nigo boigo abamenyi bumuchi obusungu ase county ya Kisii besokia na gukana ekerengererio ekyo bamete miaka 7 obisi ngangonye miaka 5 yoke menyene ntulikora bintu bagokora ngobono ineguru bagotomentera bunantu abakenya ekatiba yetetu yarenge kiria nje tindo chiaje yo komente miaka 5 mbiere igegenderere ko baiga ekiagera umuntu kabambire rimo nere twaruo nonde nera koreki aso stage ya kamera nje sama oni anenkorwa asino ni se miaka 5 nokumia nya kibara yande se miaka 7 na turaumie muno nyoro kuwa gwito kwarenge ira ne miaka ene abana inchi abani go baganirie serikali kumurekera aya chandete abakenya chingakieci anene muno amangana yobochenusha naboigo uchumi yense tito uwanja bunantu abana inchi sababu yaye abora nyoro muntu otokoreire bobe utonyanya sire uso turirande tusinywe miaka yinganga kitogo chencho muntu mwao. Mimi ni mkaaji wa hapa town. Ibintu ne binga tutakera bakorerwa mangana y'isukuru chifisi ya kireigoro roje mangana nyagitari ebache yaje ya mangana bunaya ene jaye chenjiri asenge njomba ndoroje so ene stage ebwenerete be kunonye ramia ebe kuchi shedi anonye customer chigocha chiaigame kere mbure gutu twajikobekera kurwene chaebwe kaenda sha eyisa eyeta konye umwana inchi asenge ncho yaki umwana inchi naronse mono otaramanyanga yagwa pura sabuji ebine bintu bigwena takurigererwa kubwa gotote bya una parliament amente myaka 7 chaya abantu bakwenda nyagitari bairana umuntu atari gushughulika bakora rana nakia abantu abagotuba gushughulika samarwaira abantu barwari batakeire kwenda nyagitari uchumi ya sarekire nabotogane ki serikali anyendi yokogwa baro gupunguza myaka y'ukorugoro echino nyenene uchumi yense ya birindi amangane sector ya afya. In fact, the people dying in the hospitals. Bantu mbali kwenyara, NHF bune ya chenchuwe chasha. President yale korora, akonya wananchi, apunguze taxi kwanza. Alafu mangana ya hospitali ishughulikiwe. Watu wanahangaika, watu wanalala njaa. Nigobono amaiso onsi aligeretie ebunge ya Senate ekero omoroberio bwoko yeunengia orachie gochaka. Kuripoteria egetaseni kia Getembe TV, nchenkoro kwa Sam Miyenda. Muno mulikito Sam Miyenda so gutwariganirio roboti uruga senchera ayo boikiranu nakora sensemende omo gosomo bunge bwebunge Getutu Masaba ase county ya Nyamira muske Clive Ombani Gisairo ditkolera nigekera naso muriga boko bwenia abana batatu abanya tukaba bagusira magima bakubwatikana mono gwateka gosomo basikano bwateka agomorero ase nkaya be gutoka sensema ya Angorie ward yeri goma